Абзиара шәымаз, аҩызцәа, аефир зегь раасҭа илахҿыху, зегь раасҭа аинтерес зҵоу адырраҭара «Ақәыԥшра студиа Time». Имҩаԥызгоит сара, Омар Коӷониа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, аԥсабара бзиа избо, иазҿлымҳау шәзы ҳара ҳдырраҭара иалоуп арубрика «Ашьхардац». Шәырла ибеиоуп аԥсуаа ҳбаҳчақәа. Иаҳҳәозар, аԥҳәа, слива ҳәа изышьҭоу, аҳәаса, алыча ҳәа ззырҳәо, аҳәаса ҟаԥшь, аҳәаса ҩежь. Аԥҳәа ҵлоуп, мамзаргьы аҳәаса, ихахаӡам ахәла еибыҭоуп, 10-12 метра инарзынаԥшуа аура рымоуп. Абыӷьқәа маҷуп, иаазыхәхәаны ихыгьежьаауп, аганқәа ахьарԥшра рыҭаны иҭапаҟәоуп. Абыӷьқәа рыҵаҟа агәҭантәи адашраҿы ахәы ақәуп, ашәҭқәа рацәаны иҿалоит. Ашәҭ шьақәгылоуп хәшәҭыкны, ишкәакәоуп, иҿало ашәырхкы агәаӷь ду агәылоуп. Ашәыр ҟаԥшьхоит, ма иҩежьхоит, иҟалар алшоит ажәҩан ԥштәы амангьы. Ашәыр агьама аҵәыҵәыреи ахаареи еимаркуа иҟоуп, ишәҭуеит мшаԥыла аҵареи мзақәа рзы. Зыӡбахә ҳамоу аҵиаа Аԥсны иуԥылеит зехьынџьара, абжьаратәи ашьха бнақәа рҟынӡа. Иара убасгьы абаҳчарақәа рҿы ирааӡоит, избанзар уи иалырхуа аҵәыҵәыра ахархәара амоуп еиуеиԥшым афатәқәа рыҟаҵараҿы, иара убасгьы уи ашәыр иалырхуеит ажьырӡы. Арубрика «Ашьхардац» иацылҵоит Саломеиа Қаџьаиаԥҳа. Саломеиа далацәажәоит ашымҳа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, ашымҳа чықьуп, ма иҵлоуп, 5-8 метра аура амоуп, шықәсы рацәала зыбӷьы камԥсо, зынгьы-ԥхынгьы ииаҵәоу, махәҭа рацәала еиларсу ҵиаахкуп. Абыӷьқәа аахыгьежьны иаазыхәхәоуп, ианакәзаалак ахәхәара еиҳауп, ицырцыруа сахҭанк аҟара ишәпоуп, аганқәа иашоуп, маарла иалубаауа ана-ара иҭаԥҟоушәа иҟоуп. Дара зҿаку абӷьы махә кьаҿуп, ашәҭқәа ааизыхәхәоуп, еидгәыбланы иҿоуп ашәҭ махә аҿы. Ашәҭ хәышәтәыкны ишьақәгылоуп, ишкәакәоуп. Иҿало ашәырхкы ажьымжәа еиԥшуп, ицәеикәара ҟаԥшьуп. Ашәыр фатәуп, агьама хаауп, ашәырқәа иргәылоуп ихәымпылу гәаӷь-гәаӷь. Ишәҭуеит мшаԥымза инаркны рашәарамзанӡа, ашәырқәа рҿалоит лаҵарамза инаркны цәыббранӡа. Ашымҳа азҳауеит ҳабнарақәа рҿы. Амшын иаԥну адгьыл каршәрақәа инадыркны 2200 метра иахьыҳараку, ацәа акыр ахьамоу ашьха ҭыԥқәа рҟынӡа. Адунеи аҿы ашымҳа злоу агәыԥ еиднакылоит 30 ҵиаахкы. Зыӡбахә ҳамоу аҵиаа ахьазҳауа Колхида ҳәа изышьҭоу аҭыԥ мацараҿы ауп. Тҟәаԥса инаркны Ҭырқәтәылатәи ақалақь Самунӡа, Амшын Еиқәа иаԥну агашьхақәа рҿы. Ашымҳа ашәыр ахатә бзиара иабзоураны иалырхуеит еиуеиԥшым афатә ҷыдақәа. Ашәҭқәа рҟынтә ашьхақәа еизырго амаҵ иалырхуеит зеиӷьыҟам ацха. Абыӷьқәа еиҵарԥхьаны аԥсуаа рхы иадырхәоит еиуеиԥшым ачымазарақәа рыхәшәтәраҿы. Шәеицәажәала бызшәала, шәеицәажәала. Ижәдыруа сара ишадгьыл Аԥсны. Аҳаҳаи. Бзиа ижәбала ҳара ҳбызшәа, ижәдыруа шәақәлан, шәақәлан ижәырҵа. Аԥсшәала, бызшәала, шәеицәажәала. Ижәдыруа сара ишадгьыл Аԥсны. Бзиа ижәбала ҳара ҳбызшәа, ижәдыруа шәақәлан, шәақәлан ижәырҵа. Аԥсшәала, бызшәала, шәеицәажәала. Ижәдыруа сара ишадгьыл Аԥсны. Аҳаҳаи. Аҩызцәа, шәааи ҳалацәажәап ианыӡааз ақалақьқәа. Ақалақь ауааԥсыра ахьынхо ҭыԥуп. Адунеи аҿы ианыӡааз ақалақьқәа рацәоуп. Атлантида бырзен бызшәала иаанагоит атлантцәа рыдгьыл бжьаха. Уи ақалақь шыҟаз атәы, аиашаз, аӡәгьы издырӡом. Иҟоуп уи иазку алегенда. Атлантцәа рыдгьыл бжьаха даара идууп. Уи адагьы Ливиа инаркны Мысра аҟынӡеи, иара убас Европа инаркны Тиренинынӡа дара рнапаҿы иҟан. Анаҩс аԥсабара аԥрызҳара иахҟьаны уи адгьыл бжьаха аӡаӡаҟа иҟалеит. Аҵарауаа иахьагьы уи иӡыз адгьыл бжьаха аԥшаара иашьҭоуп. Алегенда ишаҳәо ала, атлантцәа рхатә-закәанқәа рыман. Урҭ анцәа Посеидон ишьақәиргылаз акы акәын. Ажәытә бырзенқәа рзы Посеидон амшын нцәахәыс даман. Атлантцәа уи изакәанқәа ирықәныҟәон. Азакәанқәа ахаҳә дуқәа ҭаԥыҟҟаны ирынҵан, урҭ Посеидон иныхабаа аҟны иҵәахын. Посеидон иныхабааҿы аӡбара мҩаԥыргон. Аӡбара иалагаанӡа атлантцәа Посеидон аԥсаҭыԥ изнаргон. Анаҩс, аиаша ишықәныҟәо ала, ақәра рыдыркылон, ҭоуба руан. Аӡбара иаашанӡа ицон. Урҭ ирыдыркылоз аӡбара ахьтәы ӷәы ианырҵон, аԥсаҭыԥи ахьтәы ӷәи неидкыланы аныхабааҿы инрыжьуан. Атлантцәа рзакәан ала, аҳцәа аибашьра азин рымаӡамызт. Аҳцәа рхала аӡбара рыдыркылаӡомызт, урҭ аҟәыӷацәеи дареи аӡбара еицрыдыркылон. Троиа. Троиа легенда қалақьуп. Уи шыҟаз шьақәдырӷәӷәоит археологиатә ԥшаарақәа. Археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥигеит Генрих Шлиман Ҭырқәтәыла аҵакыратә дгьылаҿ 18-тәи ашәышықәсазы. Ақалақь Троиа Троиатәи аибашьрала зегьы ирдыруа иҟалеит. Троиатәи аибашьра легендоуп. Абырзенқәа Троиаа ирабашьуан. Уи зыхҟьаз, зеиԥш дыҟамыз аԥҳәызба ссир Елена лоуп. Уи аамҭазы уи адунеи аҿы зегь раасҭа иԥшӡаз аҳәса дреиуан. Уи Спартантәи аҳ Менелаи иԥшәма ԥҳәыс лакәын. Аха уи бзиа дибеит Троиатәи арԥыс Парис. Троиатәи Парис Елена дымҵаирсуеит. Менелаи Елена лырхынҳәразы аибашьра далагеит. Ари алегенда иазкны ирацәаны ашәҟәқәа ирыҩхьеит. Акинофильмқәа рацәаны иҭырххьеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Вольфганг Петерсен ифильм «Троиа». Ароль хада ари афильм аҟны инаигӡон Брэд Питт. Троитәи аибашьраҿы абырзенқәа рхы иадырхәеит амҿы иалхыз аҽы. Аҽы даараӡа идуӡӡан. Абырзенқәа аҽы аҩныҵҟа реибашьцәа дадыртәан, рықалақь агәашә иларгылан, рцәырҿахеит. Троиаа ас еиԥш аҽ дуӡӡа анырба даара иџьаршьеит, ақалақь ахьгьы иҭаргалеит. Уахынла аҽы аҩныҵҟантә аибашьцәа ҭыҵын, абырзенқәа ақалақь ҭарыжьлеит. Троитәи аҽы абырзенқәа аиааира рзаанагеит. Уи аӡбахә иахьагьы ирҳәоит. Вам известно, что ждёт нас по ту сторону моря? Бессмертие! Идите на Трою! Петра. Петра Иорданиа иҟоуп. Ари ақалақь ацаҟьа иалхуп. Петра ахроуп. Уи арабцәа идыргылеит аҩбатәи ашәышықәсазы. Ақалақь аҿы инхон иреиӷьыз ахаҳә ҟазацәа. Ари ижәытәӡаз ахәаахәҭратә центрын. Петра иаауан лассы-ласс Мысрааи абырзенцәа ахәаахәҭцәа. Ҳаамҭазтәи Петра туристтә центруп. Уахь иаауеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә зықьҩыла атуристцәа. Ара иҟоуп зеиԥшыҟам Ель-Хазнеи аныхабаа. Ажәа Ель-Хазнеи афараон иҭаҵәах аанагоит. Уи мавзолеиуп. Ель-Хазна акәын аҵыхәтәантәи аџьартә еибашьра, Индиана Џонс афильм аҭыхрақәа ахьымҩаԥысуаз. Афырхацәа иԥшьоу Грааль аԥшаара иашьҭоуп. Грааль ари Иисус Христос аҩы злааиуаз ихьыҵәца акәын. Индиана Џонс шәара иаразнак дыжәдыруеит. Ишаԥу еиԥш, уи ашляпа ихоуп, ацәа иалху акьаҿ ишәуп. Иара убас, иара имоуп 10 фунтк иҟоу аҟамчы, иара убас акьарахә. Уилли, мы сейчас умрём. Мы умрём. Что-то мягкое. Двигается. Нашла. Снимите их с меня! Снимите их, они ползают по мне! Уберите их! Гадость какая! Нет! Это не я, это она. Скорей, сюда! Давай туда! Паленке. Ақалақь Паленке Мексика иҟоуп. Мексика аҵакыра дгьылаҿ жәытәнатә аахыс ауаа нхон. Урҭ Маиа цивилизациа ҳәа ирышьҭан. Паленке Маиа цивилизациа иатәыз қалақь дуӡӡан, уи рполитикатә культуратә центрын. Иахьазы ари ақалақь дуӡӡа ахыжәжәарақәа роуп иаанхаз. Урҭ иҷыдоу ахьчара рымоуп. Паленке ақалақь аилабгарақәа Паленке амилаҭ парк агәҭа иҟоуп. Еиқәхеит ахан аилабгарақәа, амра аныхабаа, аџьар аныхабаа, аныхабаа акыдҩыларақәа. Аҵарауаа ари ақалақь ҭырҵаар рҭахуп. Дара ргәаанагарала, Паленке 10-тәи ашәышықәсазы иқәхын, абнауаа рқәылара ахҟьаны. Персеполис. Персеполис Иран иҟоуп. Ари 17-тәиу қалақьуп. Аџьамқәа Персеполис 2300 шықәса рышьҭахь идыргылеит. Ҳаамҭазтәи Иран Персиа ҳәа иашьҭан ԥахьа. Персеполис аџьамқәа рықалақь аанагоит. Џьамтәыла ирацәаны атәылақәа мпыҵанахалеит. Убри аҟынтә Џьамтәылатәи аимпериа ҳәа ахьӡын. Иара даараӡа идуӡӡан. Џьамтәылатәи аимпериа ԥшьа-ҳҭнықалақь аман. Урҭ иреиуан Персеполис. Аџьамқәа римпериа даара ибеиан, дара ахьи аразни рацәаны ирыман. Персеполис аргыларазы ахарџьқәа рацәаны иҟан. 539 шықәсазы Александр Македонтәи Персеполис импыҵихалан, ирбгеит. Александр аџьамцәа римпериа даналала, анаҩс ирыбган. Персеполис, Паленке, Мачу-Пикчу, Троиа ауаа ықәынхоижьҭеи кырӡа ҵуеит. Урҭ рҳәынҭқарра иагәҭан. Иахьа урҭ ахыжәжәарақәа роуп ирҭынхаз. Убри аҟынтә урҭ ибжьаӡыз ақалақьқәа ҳәа ҳрышьҭоуп. Иахьа урҭ атуристцәа бзиа еицырбо ҭыԥқәоуп. Есышықәса зықьҩыла атуристцәа аҭаауеит. Ибжьаӡыз ақалақьқәа рхыжәжәарақәа ахьыҟоу атәылақәа иркультуратә ҭынхоуп. ЮНЕСКО адунеи зегьтәи аҭынха асиа иануп. Аҵарабжьы сҭахуп исаҳалар, ажәҩан гәыцқьара збалар, сҩызцәа сыцыз сахьцалак, ауаа ргәыбло иахьабалак, сымш сылшара. Аҳәҳәабжьыла иԥшӡаӡа, ианҭоу угәаҵа ихаҵа. Абри ала ихсыркәшоит иахьатәи ҳдырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа Time. Имҩаԥызгеит сара, Омар Коӷониа. Абзиараз!